Lu lihat gua. Dulu gua lebih susah daripada lu pada. Buset. Sampai mandi aja gua kagak pakai sabun. Nah, ini dia. Ini mah Ada di warung nih, di berapa? Ini lagi semedi. Oh, tapi Biar manjur lu. Bener rumahnya. Bener ini. Tuh, tuh. Oh. Percaya kagak lu pada? Kesakitan banget itu. Cok, hidup gini-gini banget, Cok. Hidup dipikirin. Lu juga dari dulu gini-gini aja lu hidup lu, Cok. Makanya. Udah sekali berkembang apa hidup lu? Gua curhat ini sama lu. Curhat gua aja pengen curhat balik sama lu. Ya, gak ada habisnya. Bang Juki, weh diem aja. Gua mau jadi pendengar yang baik aja. Ini pisang makan dulu lah, cobain. Ini jauh belinya di Arab. Tumben amat nih hari sepi amat ya. Orang-orang susah biasa pada selalu seliwer. Ya, ilah kampung. Mau udah siang, bini gua kemana ini ya? Neng! Lah, dia kemana kali nenek-nenek ya? Ilah. Bengong aja makan nih. Enggak, gua nggak nafsu makan gua. Gua siapin deh. Weh. Ah, gua apaan, gua apaan. Udah sih, Cok. Hidup mah udah susah, nggak usah pikirin, Cok. Kayak gua nih, tetep aja susah. Ya. Golongan koyok sama ujung bihun, ngapain pada? Sini. Gua kata udah pada. Aduh. Bisa aja lo lonceng delman. Ini duduk deh. Duduk lo. Kenapa? Udah aja lu jangkung ntar lu. Ini duduk. Lah, lu dari mana, Neng? Lah, ada di warung nih, beli beras. Buset, beli beras ketengan. Kan orang kaya, beli yang karungan. Bang, ini dapat hadiah gelas cuma buat ayam, buat lu. Oh, buat ayam. Kali buat kita. Emang buat ayam bisa no ayam buat makan. Oh, ya udah panin, biar cepet gede. Iya lah, biar cepet gede ya. Iya. Kagak panas. Itu mah gorengan dari pagi itu. Oh, Ya, iya. Lu ngapa sih? Dari tadi? Gua bikin kerjaan, Cing. Apa? Kerjaan lu pikirin. Lu mau kerja? Ya, mau. Tapi nggak ada yang gaji, mau. Ya, ngomong gua banyak, Cing. Terus lu kenapa? Kusut banget. Tua gue, Li. Gue yang mikir mertua gua. Ini kenapa mertua lu? Hidupnya nggak nyaman. Emang kenapa? Dibilang suruh mati dia nggak mau, suruh hidup dia nggak mau. Ya buset. Neng, gua mau keluar dulu bentaran. Mana? Sama janda. Lu punya kenalan nggak orang pinter? Orang pinter? Iya. Ada, temen gua banyak orang pinter. Gua demen nih. Lu mau fakultas apa? Hah? Fakultas kedokteran, dokter gigi, THT, banyak. Gua pinter-pinter. Biji karet. Bukan itu yang gua maksud. Apaan? Yang pinter tuh yang Oh. Yang ada asapnya. Oh, Kalau gitu. Apa? Fakultas, lu kira gua mau kuliah? Bon maksud lo. Nah. Gua juga lagi nyari tuh. Buat apaan lu? Nah itu buat gua nyari kerjaan. Ya susah banget hidup gua, kayak belangsak banget. Ini gua ke dukun aja kali. Udah kali. Aduh, gua juga lagi nyari nih, cuman di. Orang susah. Lah apa emang kalau gua susah? Makanya apa nih? Gorengan itu. Pisang goreng. Nih, ini kelapa pakai singkong. Makanan orang susah semua. Nih lu makan bagian dikelapain, buset kenyang kagak, keremian lu pada. Lagu banget lu. Nih, lu lihat. Apaan itu? Buset lu dong rawat pada. Apaan? Apaan? Makanan orang kaya. Apaan itu? Dimsum. Wih, dimsum. Apaan? Ya, lu mah pada norak-norak banget. Biasa makan makanan susah, makan orang kaya. Nih ada sambalnya. Nih lu angkat. Nih cara makan nih. Liatin, liatin. Iya. Ini kan di bawah nih berlima. Kita angkat. Terus. Lupin 3 kali nih sambalnya. 1, Terus? 2, Ya. 3. Ren, sekali juga kagak ngepek kalau nyebul ke situ-situ juga. Orang kaya jangan suka diatur-atur. Iya, bener-bener dah. Nih, lihat ini. Nyebul ke situ-situ juga. Oh. Enak, enak. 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 Mertua lewat juga gua kagak eroin. Lalu lu balik belakang ya kagak ngeliat mertua lu. Cobain, cobain. Cobain. Emang belinya di mana? Belinya di Cing Lili. IG-nya Basit Herli. Gitu. Lagi juga orang-orang kayak lu mah percuma kagak bakal punya IG. HP juga kagak gablek. Dikata kaya kagak, susah makin-makin. Coba cerita sama gua kali gua bisa bantu. Gue lagi ini Ren, pengen usaha gitu kan. Cuman usaha gue masih stuck gini aja, belum jalan-jalan, belum maju. Ini Ren, gua mau nyari kerjaan. Dari sekarang gua sampai dari dulu sampai sekarang ini gua kagak kerja-kerja, gua pusing jadinya. Duh, itu Ren. Sama Ren, gue juga lagi nyari nih Ren. Otot mertua gue yang lagi sakit. Lu punya kenalan nggak orang pintar? Beneran, gua punya kenalan dukun sakti. Bener lu? Iya. Lu lihat gua. Dulu gua lebih susah daripada lu pada. Sampai mandi aja gua kagak pakai sabun. Iya ya. Pakai apaan lu kalau pakai sabun? Ya udah pakai air dong, kucek-kucek. Kan lu lihat kan? Saking kagak kebeli tuh ya. Saking susahnya. Coba kayak lu. Ya. Baju jelek gini, buncit ya. Ono gitu aja. Mau gua kasih unjuk gak alamatnya? Hei, apa? Tuh, gimana tuh? Oh, iya. Udah ya? Iya. Udah. Cuman datangnya lu kudu bawa duit banyak. Iya. Dah dia dukun-dukun top. Kagak main duit 10.000, 20.000. Ya. Nah, gua kan nggak punya duit. Lu ngutang sama siapa kek dulu? Udah pokoknya itu mah urusan lu, gua mau jalan dulu ya. Ya, yuk. Gue liat besok ya, kota gue ada acara. Kota ada acara. Lu pakai muka ya, tapi penting lu. Ya, bukan masalah gitu. Lu lihat si Duren sekarang. Ya udah, besoknya kita ke sono udah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Assalamualaikum. Aduh, Kong. Iya. Duduk. Ya, aduh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bang. Bang. Ya, duduk dah. Ayo, Kong. Ya, duduk. Ya, tungguin dulu dah. Sini. Nah, ini dia nih kayaknya nih rumah dukunnya nih. Udah salah ini nih. Tuh, rame tuh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Iya, sini. Bang, ini dukunnya? Bukan, gua asistennya sini. Oh, ada asisten juga. Ya, duduk. Dukunnya lagi semedi. Oh, tapi benar ini lu. Benar rumahnya? Benar ini. Oh. Namanya Mbak Jamrong kan? Iya. Iya, udah terkenal di mana-mana. Ambil dulu. Apaan tuh? Tiketnya. Oh, ada nomornya. Udah tenang, pokoknya dia pertama nih. Nah. Lu kedua, lu ketiga ya ini. Nah, lu keempat terakhir ntar. Keempat Bang ya. Iya. Ya udah, sekarang lu tunggu di sini ya. Gua mau ke dalam dulu, mau cek Mbak Dukun udah siap apa belum. Ya. Jangan kemana-mana lu. Iya. Ini abang sakit apa nih, Bang? Pedok. Oh. Kalau abang? Bongkok, Bang. Oh. Kalau abang? Napas gua nyesek. Udah berobat kemana-mana. Agak bebe juga. Akhirnya gua kemari juga dah. Ya, udah kembang kempes. Si dukun ini nggak manggil-manggil. Nah, gini. Nah, nang. Ini kayaknya Mbak Dukun udah siap praktek nih. Iya, Kong. Tadi siapa nomor pertama ya? Oh, ini nih, saya duluan nih. Saya, Kong. Iya. Kong. Aduh, saya dulu, Kong. Kan saya duluan. Iya, lu datang duluan, tapi dia mau udah online. Aduh, saya bongkok-bongkok, Kong, jalan. Dia mau udah japri duluan. Lu dulu dah. Online dong. Dukun pakai online. Aduh, sekarang modern nih. Aduh, Bang, saya datang duluan, udah dia duluan yang dipanggil. Dukun zaman sekarang pakai online, Bang. Lama amat ini dukun. Udah langsung kocer. Jalan cepet. Oh, gua kata juga apa tuh ya. Oh, bolehan dukun tuh. Lancar. Iya. Oh, disko gue. Loncat. Oh, udah sehat lagi dia. Mantap kan? Mantap, Kong. Kasih, Kong. Oh iya. Oke. Oh, gua kata juga apa. Nah, sekarang giliran lu nih. Iya, saya, Kong. Ayo dah. Yuk. Bang, duluan, Bang, saya, Bang, ya. Iya. Bang, tungguin, Bang. Buset, bukan main itu dukunnya. Sakti banget ya. Mantap bener. Ya. Sehat lu. Mantep, Bang. Iya. Lega. Kedua, lu lihat hasilnya tuh. Bang, saya baik, Bang. Oh, yang tadinya bongkok lu lihat tuh. Bang, belakangnya ada nggak? Udah rata lagi. Baik, Bang. Sama lagi. Mantep, Bang. Bagus lah. Bang. Ya. Baik dulu, Kong. Makasih, Kong, ya. Oke. Ya, ayo, Bang. Duluan, Bang. Ya. Buset, bukan main itu. Percaya kalau tuh sama kemampuan dukun. Mantap. Sakti bener, Bang. Nah, sekarang giliran dia nih. Lu tunggu aja di sini. Iya, Kong. Iya, Kong. Ayo. Tong, mau duluan, Tong. Iya. Penyakit ini. Kong, ayo pamit ya. Saya udah sehat. Waduh. Sembuh lagi tuh tadi. Itu kan yang tadi yang ampok kan. Udah bener sakti nih gue. Bagus ya, iya dah. Assalamualaikum. Salam. Waduh, tinggal satu orang lagi nih pasien gua. Nah, nih, Kong. Sekarang giliran lu nih. Iya, Kong. Kalau lu khusus, gua bawa ke kamar dukun. Oh, gitu, Kong. Iya. Ya. Ayo. Pokoknya manjur lu. Siap. Mbak. Ini Mbak, pasien yang terakhir Mbak. Masuk. Keempat. Ini masuk lu. Duduk. Tolong duduk lu. Mbak. Duduk. Nah, sekarang lu ngomong dah tuh, Mbak Dukun, lu minta apa? Gini Mbak, maksud kedatangan saya ke sini. Udah, gua udah tahu semua. Waduh. Hebat banget ini dukun, lu tahu aja. Iyalah, gua gitu loh. Emang dia mau apaan, Mbak? Mau kemari-kemari? Dia mau kaya, mau sukses. Iya. Tapi emang lu yakin, udah yakin mau kaya? Yakin, Mbak. Tapi gua lihat dari tampang lu udah tampang susah. Emang udah susah, Mbak, saya. Iya. Ya udah, lu ikutin mantra gua. Oh, ada mantranya juga, Mbak. Sekarang lu ikutin mantra dari gua. Iya, Mbak. Setan kidul pulang ke kidul. Setan kidul pulang ke kidul. Setan belar pulang ke belar. Setan belar pulang ke belar. Kok pulangnya ke belar, Bang? Kidul dia nyasar. Udah, lu ikutin mantra dari gua, nggak usah banyak ngomong. Iya, Mbak. Iya, Mbak. Setan kidul pulang ke kidul. Setan kidul pulang ke kidul. Setan belar pulang ke belar. Setan belar pulang ke belar. Lah kayak curut, Mbak. Udah, dia lu ikutin gua. Ya udah, pulang lu sono. Besok lu pasti jadi orang kaya. Benar, Mbak? Benar. Iya. Bang, kalau begini aja mah enak nih, Bang, ya. Cuma sebentar doang ya. Pura-pura kita dapet gocap. Enak deh pokoknya deh. Iya, asal tiap hari, Bang, mantep ya. Ya kerja, kita dapat duit. Iya, aduh. Dah, sono lu pulang. Ya, Bang. Makasih, Mbak. Yo, pulang, Kong. Bang, lu ngomong-ngomong tadi jadi ya. Itu orang bertiga kayaknya gua kenal dah. Dia lagi ngapain ya? Dia lagi bagi-bagi duit itu dia. Wah, ini nggak beres nih dia nih. Kayak udah nggak beres nih. Benar, sama kita dibayar gocap semua ya. Pokoknya ini kita dukun bakalan kaya kali. Cing, apaan? Cing, lu mau pada kemana? Gua ke dukun. Ke dukun? Iya. Jangan. Ya, lagi mana sih gua mau kaya ini? Gua kena tipu. Hah? Gua kena tipu. Tipu kenapa? Tadi kan gua ke dukun. Ada yang pencot, ada yang bongkok, terus ada yang ampek. Itu dibayar semua. Dibayar. Waduh. Kemudian kita gerbek aja yuk. Ya iyalah, mesti panggil Pak RT. Ayo. Oh, kita atas. Ayo. Pul, udah bagi-bagi. Kagak ada orang dulu. Mana duit yang tadi? Ya, nanti sabar, semua pasti nanti kebagian rata, tenang. Bukan, si Duran udah WA belum? Udah, tadi udah gua WA, nanti juga kemarin. Woi, enggak, buset. Dia beneran nih. Ini, mana ini jatah saya? Ini. Betan ayo. Aduh, patah kantungnya orang pelan-pelan. Cepetan. Buru-buru amat sih. Kita gerbek tuh dukun tuh. Mana sih, Nyai? No. Itu rumahnya. Iya. Itu rumahnya. Udah. Cepetan apa lele? Sabar nih, gua diseret-seret kayak kambing gua. Tuh, duitnya tuh, bagi dua dah, kita rata. Ini doang ini. Iya. Itu lu udah ngambil lu? Iya udah, gua udah ngambil. Cepetan, woi. Woi, dukun. Woi, dukun. Lu denger nggak suara apaan tuh? Orang ribut-ribut. Siapa ya? Tetangga kali itu ribut. Kayak orang teriak-teriak. Iya. Ya. Lu muka lu madep sono bau mulut. Gua gerbak lu ya. Jangan. Dukun. Kita harus hati-hati. Mana lu? Lu jangan duren ya. Gua mah kagak ikut-ikutan, cuma ke bawah-bawah doang gua. Bawa-bawa lu. Ikutan doang. Bang, ampun bang. Lu dukung tipu lu ya. Tipu-tipu lu. Nah, sekarang kita bawa ke RT aja yuk. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya dari Nadur Jeplak. Saya dari Kampung Runyam. Medan TV ada si Joke. Saya dari keluarga baik-baik. Ya, jangan lupa subscribe semuanya tuh Nadur Jeplak, Runyam TV, KDW, ada si Juki, semuanya subscribe ya, subscribe ya. Ya, sampai jumpa ketemu lagi di episode berikutnya. Siap. Kali madep sono bau mulut.